إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse pou azordi, ser frer, par enn long doua. Nou pran enn bout ladan sa ki konsern avek nou size, pou nou konpran a ki pwin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou ki nou pa panse nou kapav fer kiksoz par noumem. Kiksoz pli sinp ki ena, ki ou pli konn fer, ki ou'nn fer pli boukou dan ou lavi, ki zame ou'nn fer erer ladan, zame ou panse ou ki'nn fer sa. Sa moman, sa ler ki mo al devlop sa kalite la dan mwa, mo sorti lor rel de lakonfians. Kan nou pe dir konfians isi, lor ki rel? Rel ki fer nou ena konfians zis lor Allah. Nou koumans plas konfians lor noumem. Nou koumans plas konfians lor nou konesans. Nou koumans plas konfians lor nou skill, lor nou kalite ki nou ena. Nou get doua la avan, se kan enn de bann doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين." Wakkala yuwakkilu vedir nou donn li tou kiksoz. Vedir to okip sa pou nou. Wala takilna, pa fer nou vinn sa dimoun ki, on dirait, nou pran tou, nou donn kisannla? Ila anfusina, lor noumem. Pa fer nou krwar ki noumem ki kapav fer kiksoz. A ki pwin? Tarfatu ain. Kone ki tarfatu ain? Enn batman lizie. Mo pe get zot la, konbien pe bat lizie pe get mwa la? Eski nou resanti kan nou pe bat nou lizie? Konbien fwa nou bat lizie par zour? Sitan li sinp, net bat lizie. Letan nou get li aster, nou kapav panse, be, mo lekor sa, mo pe bat mo lizie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ziska sa nivo la isi, pa panse to kapav fer kiksoz. Allah ki pe fer to lizie bate la. Frer, pe koz mo lizie la. Pe koz mo batman lizie la. Pe dir mwa, kone se Allah ki pe fer to lizie bate la. Pa twa ki fer sa. Sitan mwa, mo'nn trouv li sinp. Get par ki kiksoz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koumanse. Fodre pa mo panse pou enn batman lizie, mwa ki pe fer sa. Wala takilna ila anfusina tarfatu ain. Apartir de la, aster, mazinn tou bann lezot kiksoz ki ena. Mazinn tou bann lezot aksion ki nou fer. Mazinn nou travay. Ki sa, sa enn ti travay pou mwa sa? Kone konbien pli gran travay koumsa mo'nn fer? Twa, to'nn deza fer travay? Be Allah ki fer alor. Allah ki fer. Ou pran li depi tou peti, nou monte mem. Si mo'nn rant dan sa leta ki mo'nn bien revize, mo pou kapav rant dan lasal lexame. Mo'nn fini fer lavan rezilta. To'nn bien revize, be Allah ki'nn fer alor. Allah pa ned twa pou revize. Se pou sa ki enn personn, kan li'nn kone ki tou dan so leker bizin zis lor Allah. Bizin zis lor Allah. Apar Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn ki kapav ed li. Li vinn dan trwa aspe, dan tou so bann kiksoz, dan tou so bann parol ki li pou dir. Enn, Avan li fer aksion la, li dir parol la, li kone se Allah ki pou ed li pou fer sa. San Allah, li pa pou kapav fer nanye. San Allah, li pa pou kapav fer nanye. Deziem, pandan ki li pe fer kiksoz la, pandan ki li pe dir parol la. Parski a ninport ki moman Allah larg li, li fini. Ek trwaziem, kan linn termine, li rekonesan anver Allah ki finn ed li pou fer sa. Konfians, se pa zis avan, se pandan e apre osi. Kan linn termine, Alhamdulillah, Allah ki ed mwa pou fer sa. 1000 pou dir twa to'nn bien fer. Li dir non, frer. Deziem kiksoz ki nou aprann pou azordi, se kan pe dir nou pran tou kit dan lame Allah, pa ve dir ki nou pa fer zefor. Nou oblize fer nou zefor. Hadith, konbien fwa bann frer finn sit li, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli." Si zot ti plas konfians lor Allah, enn vre konfians, "la razaqakum kama yarzuqu at-tayr." Li ti pou donn zot manze, li ti pou donn nou manze, kouma li donn enn zwazo manze. Li sorti dan so ni gramatin, vant vid. Tanto li retourne vant plin, li. Li kone kot sa li pe al gagn manze la, li? Li pa kone. Me selman li anvole, trouv enn kikenn pe zet laminn dipe anba, li desann, li manze. Loto pase, fer li anvole, li reale, li. Ki ou krwar, li pou sagrin la, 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 li get sa loto pase, li pas lo... Non, ena lot plas, li nek so manze la, li. Ki kalite konfians inn sorti la? Letan li pe manze, enn zanfan galoupe pous tou, enn loto vini pas lor manze la, ou trouv li ale. Ou res ankor ou atann, e pa vini ditou. Me so rizk pran ata zis la, li. Ena lezot plas, ala inn ekrir. Sa kalite konfians la, li ena. Si nou konpran sa hadith la, par exanp, me selman la nou pa pou rant dan detay, se kan enn personn et teste par enn travay haram. Letan li gagn propozision enn travay haram, oubien li gagn travay ki dir li koumsa, to pa pou gagn ler Jouma, pa fer nanye, pa fer nanye, mo debrouye kouma, apre nou gete. Me si mo ti resi konn sa hadith la, me non, mo manze, mo nek res zis la. Mo kit to travay. Lakonsern inn koumans si nou ti kouma sa zwazo la, la. Mo kit to travay la, mwa, pou ena lot plas, mwa pou gagne. Pou bizin ena lot plas. Mazinn sa zwazo la. Dan mem hadith, selman nou aprann, nou bizin res fer zefor. Li pa'nn res asiz dan so ni, manze la inn vinn ver li. Linn sorti, linn ale. Kan linn sorti, linn ale la, la, kouma nou fek tande, loto ti rate pas lor li la. Parfwa li pe anvole, lapli tonbe tou la. Parfwa li pe anvole, ena divan tou. Li pas dan tou sa bann tanpet la, wi non? Vedir kan enn dimoun plas so konfians lor Allah, pa vedir enn plato pou desann devan li. To pou bizin fer zefor e pou gagn difikilte dan zefor la. Pa kan difikilte la vini, e get sa, donn fer konfians Allah sa. Bann la dir pou fouy mo kontener zordi. Bann la dir, non, me sa la form parti sa. Me selman kan zot vinn fouye, zot pa gagn nanye. Zot osi zot bizin fer zot travay. Get sa, demann so, kouma, lerla mem sime pe aranze, kot klian pou pase la. Kontign plas to konfians lor Allah, twa. Enn kout to kapav gagn gro komann, mem sime bloke. Pa vedir kan nou ena konfians lor Allah, nou pa pou gagn difikilte. Pou gagn difikilte la. Fer diferans ant gagn difikilte avek leker la res atase avek Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir so konpagnon, apre avwar ki konpagnon la finn demann, finn poz kestion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki dir li, atas to samo, apre to plas konfians lor Allah. Kone ki vedir atas enn samo? Pa kouma nou atas bef sa. Enn samo, ou net pran so lakord, ou tourn li de kout. Li krwar linn atase la, li res la mem la, li. Vedir minimem zefor la, nou pou bizin fer, wi non? Nou pou bizin fer, frer. Me selman sa leker la, li res atase zis avek Allah. E enn de bann fason pou nou res, kouma nou dir, atase avek Allah, lor ninport ki kiksoz ki nou fer. lor ninport ki parol ki nou pou dir, ser frer, pa les de mo vinn tro lour lor nou labous pou nou pronons li. Enn, zame ou rat pou dir, Inshallah. Fodre Allah oule sa. To pou kapav fer sa? Inshallah. Non, twa, to pou kapav? Inshallah, fodre Allah oule. Ou dire ou trouv ou vreman pa kapav fer nanye exsepte bizin Allah. Deziem, servi lemo bi idhnillah, par la permision d'Allah. Mem si enn non-mizilman pe koz avek ou, dir li, par permision lao la, mo get enn kout ki mo kapav fer. Ou dire, mem devan li, pa montre li ki non, andan ki mo bizin, non, mo bizin sa dimoun touye mwa la mwa. Me selman sa ki to bizin konpran, se kwa? Se ki mwa, mo pa kapav fer nanye, bizin permision lao la. Les sa de mo la res lor nou labous. Nou pou al trouve kan si nou pa kapav fer nanye, exsepte nou bizin led Allah. Donk sa se enn de bann pli gran ibada. Kan nou pe dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", se zis twa ki nou adore e se zis twa ki nou demann ed. Sa ed la, li pou vinn apre avwar ki nou finn ena konfians, nou finn plas tou dan lame Allah. Dernie kiksoz ki nou aprann par zordi, ser frer, konfians aster, li pa vinn zis dan demande. Li pa vinn zis dan demande. Vedir mo bizin sa, mo fer mo zefor pou mo gagne, me selman mo leker atase ar Allah. Sa enn parti sa. Deziem parti, se proteze osi. Proteksion, proteksion. Fer zefor pou protez nou. Sa osi, li form parti dan konfians sa. Ki vedir sa? Ou'nn vini la, ou'nn met lok dan motosiklet, sa se zefor la sa. Konfians la kote? Allah. Ou'nn vini, ou'nn met lok dan loto? Wi. Ou'nn vini, ou'nn met lakle dan laport? Wi. Sa se zefor la sa. Konfians la kit lor Allah. Konfians la kit lor Allah. Sa konfians la, li boukou pli gran ki sa zefor ki ou'nn fer, ou'nn met lakle la. Me selman, sa aksion met lakle la, li oblize form parti dan nou insan. Kan nou konpran sa, ser frer, nou vinn enn tigit plis ankor aster. Ninport ki maler ki tous enn dimoun, ninport ki problem, kan li bizin proteksion, ar kisannla li demande aster? Li kapav demann so proteksion avek enn dimoun ki mor, kouma li pou fer sa? Kouma li pou fer sa? Li kapav al devan enn kabar, enn kikenn ki mor la, li lev lame, dir li demann mwa, kouma li pou fer sa? Kouma li pou ed twa la? Enn bon dimoun sa, enn extra bon dimoun. Me selman kouma li pou ed twa? Parski si to dir li pou kapav, vedir to konfians inn sort lor Allah, inn vinn lor kisannla? Lor enn kreatir. Inn vinn lor enn kreatir. Bliye enn dimoun ki mor la. Me li vinn lor enn kreatir. Be la enn kikenn pou dir, non, be sa se so zefor sa. Sa se so zefor kan il s'agit de so relasion direk avek so Kreater. La nou demann zis zefor. Nou pa demann avek enn kreatir, nou dir sa enn zefor. Fodre sa leker la konsernan proteksion, li zis avek Allah. E kan nou fer bann aksion, vedir nou zefor, li bizin bann zefor ki halal, ki permisib, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Donk sa se nou deziem ibada ki vini avek nou leker, ser frer, se ki nou leker les li touletan res atase avek Allah. Kan ou dir ou pa get ou travay, demin li kapav pou enn fi, pou enn madam, li abitie kwi dan Ramadan, li pe res kwi, ki mo gato pa pou sort bon, konbien lane mo pe kwi koumsa la? Pa twa ki'nn fer sa. Allah ki'nn fer sa. Pa twa ki'nn kwi sa kari la, la. Twa, to'nn zis le mwayin, twa. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer leres. Si nou koumans tir sa dan nou, ser frer, nou trouv nou ariv enn moman kot nou rekonet nou pa kapav fer nanye, exsepte ki nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.